кэбиспитим, оҕобун ылан барбытым. Оҕом били миэхэ саамай улахан көмөлөһөөччүм. Ити суруйарым да курдук. Миэхэ бырааһым, миэхэ этэргэ да таһаҕасчытым, миэхэ поварым диэбит курдук киһи сөп. Онно буллаҕына бу били дьэ үлэлии сылдьаммын бу бюджетын тэрилтэҕэ үлэлиир киһи син биир тугунан туһанар баттадьы проеһынан туһанар, выезд туһанар. Онно буоллаҕына дьэ миэхэ саамай эрэли биэрбитин бэйэм хамнаспын хатаан тутта үөрэнним. Бэйэм дохуоппун. Онтуппун сваливайдаан, онтуппун туохтаан мин этэргэ дылы ол Астанаҕа свободно баран кэлбит. Астанаҕа свободно баран кэлбит. Онтон решение ылан бараммын дьону эһиилги сылга Владивостокка массыынанан барсан кэлбитим. Онтон аны быйыл туохха баран кэлбит. Былырыын Иркутскайга сылдьыбыппыт. Эмиэ оҕотоҕун да буоллар Иркутскайга үчүгэй батаһыҥҥа кэлбит. Кыргыттар кытта улахан международный тренингэ баран кэлбитим. Уонна туохха баран кэлбиппит. Быйыл Абхазия баран кэллибит. Ити миэхэ буллаҕа уверенность баран кэллэххинэ киһи увереннай буолар уонна киһи биир сиргэ олордоҕуна адьас этэргэ эмэх махтал буолар эбит сөп. Онтон саҥа сиргэ баран кэллэххинэ уже хайда эн ыырыҥ кэҥээн, тугун кэҥээн кэлэр эбит. Уже как-то дьэ иһин атыны элбэххэ иһин сэргэхсийэр туохтаан кэлэр эбит. Диэн сөп. Онтон оннук ол миэхэ академия саамай улахана миэхэ өссө бу ладно дьэ бу баада дьэ бу витамины сөпкө иһии диэн төһөнү сиэһин диэн эмиэ хайда иһии диэн буолбатах. Миэхэ именно бу миэхэ личностнай туохпар бэйэм туохпун сайыннарарбар миэхэ бу саамай улахан кылааты биэрбит миэхэ академия бу Андрюша Жаураны истэммин бэйэм бастаан бэйэҕэр олоруохтааххын диэн эбит. Диэн сөп. Ол иһин булланы ити академияҕа именно олорон маннык саамай үчүгэй диэн бэйэҕин булаҕын. Бэйэҕэр сөптөөх истэҕин. Ону иһиттэххинэ, ону санаатаххына чопчу ууруннаххына бэйэҕэр үчүгэй баҕайы туох буолар эбит туох диэх эбитэ. Үчүгэй баҕайы хайдах эрэ маннык бииртэн сатаан эппэппин. Аан бэйэ толкуйдааччыбын онно маннык диэн уонна Бу бастаан биһи өссө маннык бастаан бастаан саҕалыырбытыгар Туйааралыын иккиэн да акция ахан саҕалаабыппыт. Акцияҕа дьонно түүннэри-күнүстэри олорон элэммит дьоно хайдах дьоҥҥо сакаас оҥорбуппут хайаабыт үлэ бөҕөтүн үлэлээбиппит. Ону наар анньан иһэр этим мин Туйаара давлениебар туохпар да туохтааммын мэһэйдэппитэ буоламмын наар Туйаара анньан Туйаара бэйэн оҥор диир. Бэйэн оҥордоххуна биирдэ хайа сыыһыан сыыстаххына элбэхтэ сыыстаххына начаас өйдүүр буолуоҥ диэн. Ол иһин буоллаҕына сыыһартан адьас куттанымаҥ. Мин даже бу сибилигин бу эфир эрэ иннинэ мин сибилигин манна крючок видиктарын устарга үөрэнним. Вот эти бастык туохтар бахааккаларым ону туспутум, ыыппытым, онтон эмиэ сотторбутум, аһардаабытым маҕайга. А так буоллаҕына success бу туох да үчүгэй да, конечно, түргэнник кэлэр эбит. Кадровик кардиовизини иһэ сылдьыбытым. Миэнэ били кардио бэйэбэр довольный бэйэбэр элбэхтик ылабын. Бэйэбэр саппаастаахпын, бэйэбэр уже кыра да буоллар ыскылааттаахпын. Ол иһин буоллаҕына Буолна кардиовидение сиэбитим сөп, давлениебын түһэрээрибин. Онтон давлением аһара түһэрим. Буолна диэн ол наһаа пачканан буолбатах. Харса да иккини, күнүс иккини, игин киэһэ иккилии сии сылдьыбытым. Ону кытта билигин саамай сөбүлүүр аһым миэнэ омега-3 буолан турар. Омега туохтаах жир диэн. Састааптарын көрдөхпүнэ саамай сөбүлүүр миэхэ барсар уонна инулин. Радиопротекторы сөбүлээтим билигин Радиопротектор үчүгэй баҕайы. Киһини ыраастыыр. Уонна омега буоллаҕына, омега састаабымга бу именно жир буолбатах. Ким эрэ кэлик кэмҥэ итиннэ туга холбонон туран ити мэһэйдиир эбит да буоллун. Ити акулалаах аһы сиибин, ону кытта радиопротекторы. Онтон кедровитины, пожалуй, кедровины оһооччу наһаа улаханнык сиибиппин тоҕо диэтэр. Кедровикины мин туохха сөбүлээбин. Тириигэ хотторго үчүгэй баҕайы эбит. Мин ол тииһим иһим пока ити хуруйалларын курдук тииһим да иһим даҕаны ыалдьыбат. Ту конечно. Оны тириигэ хотторго үчүгэй баҕайы диэн сөп. Онуттан клеточное питание диэн миэхэ саамай адьас саамай улаханы бэйэбэр үчүгэйи оҥорбута диэн туох эбит. Табахпын бырахпыт. Табахтыыры дьэ табахтыыры дьэ кыайар диэн бу бэйэтэ улахан туох эбит. Били ситиһии диэбит курдук. Табахтыыры бырахпытым именно маннык диэн сылтан. Арай дьэ этэрим курдук тэбис элбэх баайны маннык ыскылаат оҥостор уже продукциялардаах этим. Дьоннор була сатаан ылбаттар, били ыарахан игин дииллэр. Ыарахан, конечно, ыарахан, ол 5 тыһыынчаны, 6 тыһыынчаны ууран биэрэр, конечно, это же ол даҕаны онно туох бэйэни харчы буолбатах буолар. Ону маны тэһэ дьоннор сатаан ылбатым, мин оннук тэбис-тэҥҥэ сии сылдьабын, өссө онон табахтыыбын диэммин. Оннук сыалтан бырахпытым. Начаас икки бырахпытым. Мин соспотоҕум, онон иккистээн, үһүстээн хос-хос аҕала-аҕала табахтаабатаҕым. Э? Уонна то он миэхэ оннук именно для себя диэн тема. Ни для кого, ни для него, ни для него диэн буолбатах. Именно для себя диэн ону санаабытым уонна онно уже быраҕан испитим. Спокойно. Билигин вообще дьэстэтин оннук туохтаабаппын. Ол куһаҕан дьаллыктан туох арыгыны, конечно, испэппин. Диэн. Онтон билигин буолан давлениены буллаҕына, давлением пока билигин нормальнай. Вот тымыр ыарыылаахтарга, конечно, саамай саамай кэтэнэн көрөөччү давление. Саахар миигин пока нормальный. Бу бачча күн бүгүн дьэ ЭКГ түстүм, күн бүгүн дьэ сүрэхпин түһэн көрдүм. Конечно, кыракый изменениялар бааллар гынан баран, наһаа улахан оннук киһи һуу-һаа диир буолбатах диэн. Уонна физически үлэлиибин, инбэлиитинэһим суох. Питаниены сөбүлээтим, ону бары бары сииргитигэр даҕаны хайдах эрэ туга наһаа туга суох наһаа долгуйбакка ити төһөнү сиибин, хаһан сиибин диэн. Тоҕо эрэ дьоннор эти арыыны кимтэн да ыйыппакка төһө эрэ сииллэр. Дьэ хайда маны группаҕа уруйуу буолла даҕаны төһөнү сиибин, хаһан сиибин диэн. Диэн. Это для себя, бэйэҕэ буоллаҕа, именно бэйэҕэ, миэхэ наада диэн санааттан оннук туохтаахпын. Бэтим баҕар атын дьоҥҥо атын буолуо гынан баран икки оҕом тэбис-тэҥҥэ аһыы сылдьаллар, икки оҕом тэбис-тэҥҥэ туох да диэбэттэр гынан уолум билигин success day иһэрдэбин оҕо курдук онно маны туора-маара син биир сыыһа-халты сылдьан тымныйан да сөп, тохтуон да сөп. Уонна night иһэбит иккиэн. Билигин оттон night наһаа үчүгэй эбит. Иһэбин, киэһэ утуйабын, утуйарга. Хас да киэһэ эрдэттэн утуйабын. Тоҕустан утуйабын, үс чааска уһуктар, алта чаас утуйбут киһиттэн хайда өлбүт да киһи турар чааһа диэбит курдук бириэмэтэ буолар дии. Түүн үстэн уһуктабын, түөттэн тураммын үрдүнэн да буоллар тугу көрөн ааһабын академияны. Миэхэ оннук эрэ табыллар. Күнүс онно манна көрбөппүн. А так киэһэ 11-тэн буолара суох. Дьэ онно бырастыы гына. Наай тиһэн бараммын онно лучше тииһэбин. Лучше аса эрдэ туран хайыах диэн. Сөп дьинник. Уонна академия киирбиттэрэ бу Лариса поддержкалаан туохтаан махтал диэн. Эфиртэн наһаа куттаммаппын, конечно. Хаһан баҕарар даххытына киириэхпин сөп, хаһан баҕараргытынан оннук сүбэлиибин, сүбэ-ама биэриэхпин сөп. Рахмат. Онтон ити Алҕаһы билинэргэ үөрэниэххэ диэбиккэ дылы, билигин саҕаланыытын видеочааппын уһултарбакка хаалбыппын, ону Гуляны буоллаҕына мин өссө хаттаан билиһиннэриим, истибэккэ хаалбыт кэнники туох да ээ билигин баҕар ютубка уктахпына хайыаҕым, ону буоллаҕына бу Гульнора Богдашина диэн Туйаара Жиркова биһи лидербыт эдьиий бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, мин аан маҥнай Гульнура Богдашина диэбиттэригэр аатыттан, фамилиятыттан олох сүһүөҕүм холур босхо барыар диэри куттаммытым. Аата ханнык эрэ омук чүөчэтэ быалаах диэммин. Онтон сахабын ээ диэбитигэр ол соһуйа ээ дьэ билигин буллаан оло Гулябын олох герой. Олох били ити өссө кэпсээбэтэ хаҥа истээччилэргэ биирдии-иккилии капсуланы били урукку туохпут эрдэҕинэ дьон бэйэтэ улахан ыарыыны тулуйбут, улахан ыарыыга ыарыыттан турбут киһи буолан диэн сыаналыыбын мин олох бу биир капсула, икки капсула, үс капсула диэн куорат аҥаар өттүттэн аҥаар өттүтүгэр диэри аҥаар өттүтэ куһаҕаннык да үлэлиир буолар. Дьон туһа диэн, дьон туһугар диэн үлэлиир киһи, онно ити этэрин курдук ыскылааттаах, этэрин курдук били сразу сибилигин наада буолар. Сорох моменнарга били мин этэрим курдук ол биһиэхэҕэ сибилигин олох итинник улаханнык ыалдьа сырыттахпытына Гуляҕа суох эбитэ буоллар, ол урукку компаниябытыттан хакаастаан үс-түөрт ый, балтараа ый, икки ый хобу сибилигин олох күнэ-дьыла ааҕыллан эрдэҕинэ диэбит курдук кэмҥэ Гуляҕа илиитигэр суох эбитэ буоллар диэммин саныахпын да куттанабын. Онон Гулябар, Туйаарабар олох махталым муҥура суох. Итинник склад диэн баара олох үчүгэй, оннуттан ити билигин электроннай почта үс электроннай почтаны арыйын билигин регистрация буолаары турдаҕына диэн, ону буоллаҕына биир улахан хаамай үлэлиир үөһээ өттүгүтүгэр почталаах буолуохта кабинеттаах буолуохтааххыт уонна икки атаххытыгар хайаан да бу бэйэҕитигэр ыскылаат оҥосторгутугар диэн икки атах баар буолар. Ол ону үлэлээн киирэн бардаххытына, регистрацияланан үлэлээн киирэн бардаххытына өйдөнүллүөҕэ. Оттон бу бэҕэһээ бу туох кэнниттэн маннык марафоммут кэнниттэн структурнай туох планеркаҕа ровно мин выступайдыыр кэммэр выступайдыахтаах бу марафонум туһунан сырдатыахтаах кэммэр менеджербит Иркутскайтан, бу Листвянкаттан олох төбөбүтүттэн диэбиккэ дылы Николай Турышевпыт менеджербит киирэн кэлбитэ. Инньэ гынан вынужденно олох хаха хаамай хаханы хаха дэттэрбит улууһугар олоробун, онон мин олох нууччалыы саҥарыам суоҕа Манна даҕаны презентация оҥорор буоллахпына хаһан да нууччалыы саҥарыам суоҕа уонна куоракка тиийэн бараммын тоҕо мин хахалыы хаха эрээрибин хахалыы саҥарыахта ээ нууччалыы саҥарыахтаахпыный диэммин өссө Туйаараҕа этинэ-этинэбин хахалыы саҥарар этим онуоха миэхэҕэ испытание курдук бэҕэһээ уол планеркаҕа бастакы марафонум кэнниттэн Николай Турушев киирэн кэллэ ону Киһиэхэ убаастабыл диэн баар, киһиэхэ махтаныы диэн баар. Бу Николай киирэн турдаҕына оттон туох баар туоҕу барьеры барытын туораан аҕыйах тылы марафон туһунан оттон бу хас киһи киирбитин, хас киһи үөрэнэн эрэрин, онно маннык киниэхэ махталбын нууччалыы оттон выступайдаатаҕым дии. Оннук киһиэхэ бу үөһээттэн бэйэҕэр туох эрэ туох кэлэр Мин оннук курдук ылынабын, били үөһэттэн киһиэхэ бэйэтигэр испытание курдук кэлэр сотору-сотору сөп, бу маны ааһыахха наада диэн. Оннук. Оннуттан бүгүҥҥү күммүт былаана ити сөпкө ууну иһии уонна зарядка диэн буолбута. Ону зарядканы былаан ити Гуля бастаан эмиэ кэпсээбитигэр ити уһуллубакка хаалла. Ону Андрей Артуровичпыт бу профессордыын, бу спортсменнары кытта тэҥҥэ даже били туохха ити көрдөрбүтэ маннык туохха кып-кыратык кып-кыра хэрээккэ курдук бу уонна туох баар туоххун лимфотоктаргын бартан хамсатар диэн Ону биһиэхэ сэттэ мүнүүтэлээх эрээккэ диэн сөп. Онуттан сорох дьоннор видео ыыттахпына туох элбэҕи кэпсиирий, хаһан наадалааҕы кэпсиирий диир. Ону истэ үөрэниэххэ наада Андрей Артуровиһы. Кини олох туох даҕаны туһата суоҕу кэпсээбэт, барыта оттон киһиэхэ өйдөнөрү, киһиэхэ туһалааҕы кэпсиир. Онуттан Туох кэнниттэн бу марафон группаҕа ол зарядканы эмиэ ыытыаҕым, YouTube каналбар укпутум, онтон ыламмын ыытыаҕым. Ол зарядканы бары оҥоро үөрэниэххэ наада уонна оттон биһи уу иһэр диэни сыыһа өйдөөммүт ууну иһэри үүттээх чэйи иһэрбитин уу иһэбит дии саныыбыт, миини иһэрбитин уу иһэбит дии саныыбыт, ол уу ууга киирсибэт, ол барыта үүттээх чэй кытары бу Аһылык чэй диэн уопсайынан үүттээх буоллун, үүтэ суох буоллун чэй диэн буоллаҕына бу туспа бэйэтэ аһылык курдук ылыналлар. Чаепитие, церемония чаепития диэн дии. Оттон бу уу диэн ыраас уу диэн буоллаҕына олох ууну Сөпкө иһэҥҥит бэйэҕитин организмы ыраастанар диэн. Ону бу биһи продукцияларбыт барыта ити сублимированнай диэннэр, оттон билиҥҥи кэнникибит суспензия диэн буолла ити. Туох баар организмҥа күннээҕи битэмиини, туох баар микро-макро элеменнэри барытын ыытар, онно буоллаҕына ас ыстаан айаххар ас курдук ыстааҥҥын сиэн бараҥҥыт, бу суспензияны кыратык айаххытыгар тута түһэҥҥит, бу тылгыт анныгар баар туохтары барытын рецептордары барытын үлэлэтэн бараҥҥыт биирдэ ыйыстын диир уонна буоллаҕына ууну ыраас ууну иһин диир. Ол ыраас уу буоллаҕына киһиэхэ организмҥа түргэнник бу барытын тиэрдэр. Ол чэй да буолбатах, ол туох да буолбатах, сок да буолбатах, ол морс да буолбатах, ыраас уу. Оннуттан туох диэхпиний, ити ууну иһиини ол оннук элбэхтэ эмискэччи биир ыстакаан ууну иһэн кэбиспэккэ, сылаас тымныы, тыбыс-тымныы буолбатах, ип-итии буолбатах, киһи организмын бэйэтин саҕа температуралаах ууну иһэргэ үөрэниэххэ наада. Оннук. Оттон биһиэхэ буоллаҕына бэҕэһээ киирэ сылдьыбатах Надежда Данилова Егорова. Киирэ сылдьаҕын да, Надя? Киирэн кыратык билиһиннэрэҕин, эрэккэ игин ити уу иһиитэ бэйэҕин игин. Аһаа билигин билиһиннэрэбин. Көстөбүн да? Ох, пока көстөн. Аха, кэллин. Аха. Чэ. Чэ, үтүө киэһэннэн. Бүгүн бу чэ дьиэбэр эрдэ кэлбиччэ группа чат участниктарын барыларын эҕэрдэлиибин марафон саҕаламмытынан. Мин буоллаҕынан оскуолаҕа эрэ сылдьаммын били спордунан иин ата оҕо быһыытынан занимайся гынар этим, онтон балыыһаҕа үлэлии киирэн бараммын ол спорт иин хаалбыта. Онтон бу академияны кытта билсэн бараммын клеточнай питаниены аһаан-ииннээн бу зарядка баарын билэн бараммын зарядкалаан саҕалаабытым. Кыраттан саҕалаабытым ото ити Андрей Артурович зарядкатын көрөн, онно үөрэнэн били кырдьык Олимпийскай оонньууга кыттар спортсмен курдук буолбакка бэйэҥ били зарядканы ити мүнүүтэлээх зарядканы оҥорон киһи быччыҥнарын хамсатан били көхсүҥ ыалдьар буоллаҕына, сүһүөхтэриҥ ыалдьар буоллахтарына бу зарядка олох үчүгэйдик көмөлөһөр дии саныыбын. Уонна бу клеточнай аһы аһаатаххынан онтукайыҥ үлэлиирин туһугар син биир бэйэҕиттэн туох эрэ действие иһин биир наада, ол иһин мээнэҕэ эппэттэрэ буолуо, ыраас ууну иһэн бараҥҥын син биир хамсаныахтааххын. Ол клеткаҕар ол аһылыгыҥ тиийэр дылы син биир хааныҥ устун тиийэр буолан тукайыҥ. Ону ити зарядка зарядканы хайан оҥорбуттара эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Ону дьоннор бары ону өйдүөхтээхтэр. Или бу волшебнай таблетканы сиэн баран үтүөрэн хаалар, илэбэтэр ыран хаалар оннук буолбат. Син биир киһи бэйэтэ син биир бэйэтиттэн действие оҥоруохтаах. Онон если эһиги бу бэйэҕитигэр тускутугар туһанаары киирбит буоллаххытына, эһиги бу зарядканы үөрэтэн, ууну таба иһэргэ үөрэнэн бэйэҕитигэр, доруобуйаҕытыгар уонна олоххутугар үчүгэй туох результаттарга тиийиэххит диэн эрэнэбин. Уонна марафоҥҥа бары киирэн кыттыҥ, үчүгэйгэ, хаҥаҕа үөрэниҥ уонна соцсетигэ үлэлииргэ эмиэ камера иннигэр хаҥарарга эмиэ үөрэниэххэ наада. Мин наһаа долгуйар этим аан бастаан, ытыахпар дылы долгуйар этим. Билигин ото иһин хаҥарар буолан эрэбин. Только били син биир олоҕум тухары операционнай сиэстэрэнэн үлэлээбит буоламмын элбэҕи наһаа хаҥарбаппын. Ото бу академия ирдииринэн син биир кимиэхэ эрэ кэпсээн, кимиэхэ эрэ айахпын атан көмөлөстөрбүн диэммин син биир таххаммын маннык время от времени марафоҥҥа киирдэхпинэ таххаммын кэпсиибин. Уонна дьоннорбор эмиэ бу аһы эмиэ рекламалааммын бары кыралаан сиэн хаалаан эрэллэр, аһаан. Онон эһигини эмиэ ыҥырабын, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, академияҕа кэлиҥ, олоххутун тупсарыҥ диэммин. Чэ, манан бүттүм. Кыратык бэйэбин билиһиннэрэр буоллахпына Надежда Данилова диэммин, биэһэн үс саастаахпын, икки оҕолоохпун, биир сиэннээхпин, кэргэним Гульнора Богдашина однокласснига, онон Гульнора ийэхэ уонна академияҕа кэлэрбитигэр уолбутун аспыт киһи Гульнора Богдашина. Туйаараҕа уонна Гульнораҕа улахан махталбын тириэрдэбин бэйэбит семьябыт аатыттан. Надеждаҕа махтал, аһа, махтанабын Надеждаҕа. Надежда Данилова бу Өлүөхүмэҕэ олорор, ити бэйэтэ этэрин курдук операционнай иһиэстэр этэ. Биһи бастаан бу экраҥҥа таххарбытыгар бары долгуйаммыт ытаһа сыһа-сыһабыт, оо дьэ ким эрэ көрүө, аны ким эрэ көрүө иһин дии-дии аны бу туохха международнай ити академиябытыгар иһин хаста даҕаны выступайдаабыппыт биһи дьиэ кэргэнинэн игин таххыбытым уонна бу бэйэбит кыргыттарбытын структурнай игин таххыбытым уонна эрдэ били академияҕа баар кыргыттар Көрөллөрө буолуо. Бэйэм выступайдыыр буоллум эрэ статуска төрүт таһаарбаппын. Онно ким эрэ көрүө диэбит курдук санаан бараммын. Онтон билигин буоллаҕына таххабын бу экран иннигэр олоробун, кэпсиибин. Ким эмит туһаннар, ким эмит ити бары бииргэ ситиһиигэ диэн ааппыт этэрин курдук бары тутуспутунан ситиһиигэ, доруобуйаҕа бу маннык дьоҥҥо үтүөнү баҕаран, биир эмэ киһи туһаннар диэн таххаммыт бары уоннук кэпсиибит. Оннук, оннооттон зарядка туһунан өссө Матрена Максимова кэпсиигин да, Матрена, зарядка туһунан? Матрена зарядканы таххар кыахтааххын да, Матрена? Ити кыратык этэн эрэ. Надя бүгүн арааһата саҥа партнердарына быһыылаахпат тадьы Надя. Бүгүн туохха тахса сылдьыбыта хассын балта кэлин миигин кытта көрсүөхтээх. Онон Надяҕа дьэ этэргэ дылы Өлүөхүмэттэн олорон эрэ Намтан партнерданан эрэ. Онон эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиэххэйин Надяны. Ити биһи соцсети диэн итинник үлэлиир. Мин буллаабы Туйаараны да Гуляны да билбэт киһи Инстаграм нөҥүө көрөн таххыбытым. Оттон итинник холобура бу Өлүөхүмэҕэ олорон эрэ Намҥа. Онтон өссө улахан улаатан-улаатан киирэн бардахпытына бу соцсетиларга таххан киирэн бардахпытына аан дойдуга диэн таххыахтаахпыт. Бу туохха төгүрүччү аан дойду барыта соцсети диэнинэн үлэлиэхпин интернет предприниматель диэн буолаҕыт диэн. Оннук Матренам таххыбата быһыылаах. Онно ким Туйаара зарядка туһунан кыратык сырдатыан дуу Туйаара? Приветтэрин эрдэ эрэппиккин буоллар Туох даҕаны киһигит бэлэмэ иннинэ хата футболкабын кэтэһэдьэбин ол баар. Успех вместе олорон сылдьабын. Уоппун иһин холбонуум эрэ оччотугар диэххэ. Оттон бу Кэпсээн бөҕө зарядканы буоллаҕа киһигит олох иһиттэхпинэ наһаа үчүгэй Туйаараҕа махтанабыт, Гуляҕа махтанабыт дииллэр. Үлэбит түмүгэр итинник наһаа үчүгэй дьон махтанна дьон махталын тутар диэн олох үрдүк дьол эбит диэн бу академияҕа кэлэн бараммын саҥа биллим. Холобура, урут наар материальнай эрэ хайдах эрэ киһи сыаннастарынан салайтарар эбит. Билин үдү балай эрдэххэ диэбит курдук. Билигин буоллаҕына бу академия биһиэхэ наһаа элбэҕи үөрэтэр. Уонна манна теорияны кытта практика. Үчүгэйэ диэн ол. Эн манна аҥардас теорияны эрэ ылбаккын, барытын практикаҕа киллэрдэххинэ биирдэ өйдүүгүн. Онтуота үчүгэйэ. Онуттан зарядка туһунан чэ хайдах баарбынан холбонуум хэптээ. Аһа, үөрэ-көтө мантыгы тана хаҥаран баран бүппэтэ булаччы үтүө киэһэнэн Уус Алдантан Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн зарядка туһунан диэ. Зарядка буоллаҕына уопсайынан сэбиэскэй зарядкаҕа майгынныыр. Уопсайынан биһи Андрей Артуровичпыт сэбиэскэй хойуус курдук киһи хайдах эрэ. Аһа, кини сэбиэскэй ырыалары сөбүлүүр, ити трениннэргэ ыҥыртахха хайыыр ээ перерывтарга игин советскай ырыаларынан маннык хайыыр перерывка иһин оннук тиийэн холбооччу бастаан сылдьан наһаа соһуйбутум онтон буоллаҕына бэйэтэ оннук уосанан хайдах эрэ советскай воспитаниета ордук баһылыыр диэбит курдук да уонна зарядка били туох дии били сэбиэскэй кэмҥэ биһиэхэ маннык оҥоттороллор этэ батта туохха Сарсыарда линейка да кэмигэр оҥоттороллор этэ, уруокка оҥоттороллор этэ, өйдүүбүн ээ, тэрилтэлэргэ эмиэ ирдииллэр эбит этэ. Ол буоллаҕына наһаа сөп эбит дьигин этэ. Биһиэхэ буоллаҕына кровоток кровоток диэн били хаан систиэмэтин таһынан лимфатическая система диэн баар эбит. Ол холобура билбэт этим мин оннук эрдэ бу академия иннинэ оннук лимфатическая система диэн баарын билбэт этим. Ону бу именно бу Андрей Артурович зарядката ити лимфатическай систиэмэни хамсатарга онно аналлаах ол ырыыга диэн буолбатах, ханан эрэ ол быччыҥ таһаарарга, кубик таһаарарга диэн буолбатах. Именно сэбиэскэй зарядка курдук 5-7 мүнүүтэ буолар уонна ол лимфан хамсыыр. Холобура, кровоток буоллаҕына носуостаах дии, сүрэх били маннык маннык хыттаххына даҕаны холобура хаан эргийэр буола бэйэтэ носуостаах. Онтон ол лимфатическай системабытыгар буоллаҕына оннук носуос диэн суох эбит сөп. Аны буоллаҕына лимфатическай системаны маннык образтаан эттэххэ харахха көрдөххө буоллаҕына туох курдук кыра маннык үрэхчээннэр, үрүйэчээннэр били маннык канал каналга улахан маннык өрүскэ кэлэн мусталларын курдук эбит оннук уонна буллаҕына бу аллараа киһи аллараатыттан үөһэ таххар маннык айылҕалаах эбит маннык ол аата буллаҕына хамсаатахпытына биирдэ хамсыыр лимфоток аны лимфоток буллаҕына ол били өрүс үрэх диэтим дьи маннык туох кыра маннык озеро ыллар эмиэ бааллар киһи иһигэр һэ. Ол ол онно кэлэн мустан тохтоон хаалар эбит. Биһи били хамсаабатахпытына таах били сидячий образ жизни, лежачий образ жизни оннук сыттыбыт хамсаабат буоллубут да онтукайбыт бүтүннүү онно кэлэн били аны ол лимфатическай системан свалка курдук өйдүөххэ наада. Ити канализационная труба курдук ыраастанар туохпут эбит дигин этэ система эбит эбит сөп. Онно дьэ ол кир-хох бөҕөтө мустар, иһинээҕи туохпут, оннуку-манныкпыт, били боростуойдук эттэххэ өлбүт килиэккэлэрбит, иҥиннэрбит, токсиннарбыт, хахтарбыт, паразиттарбыт барыта ол туохха кэлэн мустан баран, хамсаабатахпытына оннук сытан эрэ били турар уу сытыйар батта. Ол курдук сытыйан, ымыйан, били кытаатан, бөлөхсүйэн оннук дьэ куһаҕан муксуйар. Эбит ол иһин буоллаҕына эбиһээтиннэ ити лимфатическай системабытын хамсатыахтаахпыт эбит. Онон аллаах бу Андрей Артурович зарядката уонна профессор Мустафаева кытта уонна эбиитин тугу эбэн биэрбиттэр. Спецназтар зарядкаларыттан эбэн биэрбиттэр. Вот онуттан зарядка шоура диэтэххитинэ көстөр туохха интернеккэ баар ютубка баар онтон көрөн оҥоруоххутун сөп уонна хаһааҥҥы эрэ трениныгар кэпсииригэр ровно кини хаҕалыырын курдук хаҕалыахха наада. Бу үөһэ бастаан кыратык сүүрэн, онтон хааман сүүрэн бу хос иһигэр да уонна бу оройтон хаҕалаан кини последовательноһын ону даже последовательноһын хайаатаххытына ол лимфоток сыыһа үлэлиэн сөп инньэн хаһан эрэ трениныгар эппитэ. Осина Андрей Артурович оннооҕор биһиги оронтон хайдах утуйан туруохтаахпытын кытта үөрэтэр. Эп аһа ону ити рекламатыгар, анонстарыгар дьоннор көрө-көрөлөр наар туох да дуолларынан хаччынан хараары ииппит киһини диэн өйдүөхпүтүн сөп. Биһиги бу боростуой тыа дьоно оннук мэйиибитинэн көрөбүт эп. На самом деле кини биһиэхэ олох били ымпыгар-чымпыгар диэри бу правильный образ жизни, здоровый образ жизни диэни үөрэтэр уонна ирдиир. Ирдиирэ наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэр биһиги ирдиир киһи суох буоллаҕына сүрэҕэ суохпутуттан туохтааммыт ол зарядкабытын да оҥорбоппут. Диэ ол правильное питание оннук маннык иһинэн олох далеко. Уопсайынан ирдиир киһи баара холобура миэхэ тус мин тус миэхэ да ирдиир киһи баара олох наһаа үчүгэй. Мин холобура киниэхэ олох кини миэхэ кини мин учууталым, наставнигым диэн бэйэм сүрэхпинэн, өйбүнэн ылынным. Уонна учууталым этэрин оҥоруохтаахпын диэн бэйэм бэйэбэр оннук дисциплинаҕа игин наһаа үчүгэй итинник наставник баара. Ол иһин кини биһиэхэ холобур били дьон бары махтан да махтан иһин буолар дьиэ олох били тоҕо дьиэтэр кини ирдиир, ону кини ирдиирин биһи оҥордохпутуна ол зарядка иһэн сөпкө ээ зарядка оҥорон уу иһэн, ол клеточнай питаниены сиэн, эбиитин аспытын көрүннэҕэ буолан иһин диэбит курдук да, били олохпут көнөн киирэн барар буоллаҕа дьэ. Ол иһин били есть с чем сравнивать. Холобура, Андрей Артуровичы кытта до академии олоҕун олох атын, онтон бу Андрей Артуровиһы кытта олоҕун олох тупсан, өссө тупсан, тупсан, тупсан иһэр. Ол иһин былаана дьоннор ону өйдүүллэр, ол иһин ону махтаналлар. Махтан да махтан буолаллар. Күн аайы махтанабыт Андрей Артуровичпытыгар уонна үчүгэйэ диэн били буор босхо дии благотворительная система диэн итинник холобура кини курдук үөрэтэр, этэр коучтар араастар оннуктар манныктар билигин буолнайдар буорус курдук буолнайдар бары хаччыга үөрэтэллэр. Ону дьэ оттон холобура Ол кинилэри кытта холобура, например, да, Тони Робинс эккирэтэ сылдьан үөрэн эрэ, күн аайы күүс тыһыынчатын төлөөр эрэ диэбит курдук да, биһиэхэ оннук хантан кэлиэҕэй? Онтон Андрей Артурович ити ити үөрэхтэри барытын мунньан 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 олох биһиэхэ бэйэтэ ис сүрэҕиттэн буор босхо хайыыр. Онон олох миэхэ единственный шанс, холобура, мин оннук ылынабын. Андрей Артурович биһиэхэ олох били туохтан кэлбит курдук. Мин өбүгэлэрим дуу, туох кимнээҕим дуу, дьэ уопсайынан наһаа үчүгэй туора гыммыттар быһыылаах. Бу олохторугар дьоҥҥо туох эрэ туһаны аҕалбыттар, олоххо туох эрэ наһаа үчүгэйи оҥорбуттар, ол иһин как подарок награда курдук миэхэ бу академияны көрсүбүппүн диэн. Мгм. Уонна «Жизнь до академии» Гуля биһи холобура оттон туох оҕустук олорбуппут диэххэ да материальнай өттүнэн ыарахаттардаах этэ. Ону наһаа детально барытын кэпсээппин гынан баран поверьте олох олох оннук этэ дьиэ курдук да. Ол иһин доруобуйа да өттүнэн ыарахан этэ, материальнай да өттүнэн ыарахан этэ. Эгэ духовность кэлиэ да, туох кэлиэ да ол махтанар да диэни хата өйдөөбөт этибит холобура да лично мин туохха ол махтаныахтаахпыный диэн өйдөбүллээх. Туохха махтаныахтаахпын үчүгэй эбэччии диэбит курдук да. Курууку куруутун иэскэ сылдьарбын махтанабын дуо? Били наар хараны көрө сылдьаҕын, негативы наар көрө сылдьаҕын. Ол үлэтэ суох хаалбыппар махтанабын дуо? Аа, бу үлүгэрдээх бу ыйааһым маннык ыарыһахпар махтанабын дуо диэбит курдук да. На самом деле өйдөөн көрдөххө, Андрей Артурович наар ити махталга үөрэтэр. Өйдөөн көрдөххө үчүгэй наһаа элбэх эбит. Аҥардас бу харахпыт көрөрүгэр, кулгаахпыт истэригэр да махтаныахтаах эбиппит биһи күн аайы. Бу үлүгэрдээх кэрэни бу айылҕаны көрөрбүтүттэн, күнү көрөрбүтүттэн, күн анныгар баарбытыттан, сарсыарда уһуктарбытыттан итинник иһин оттон урут даҕаны истэр этим даҕаны таах олох били бары кулгаах таһынан курдук бара сылдьар буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына бу академия кэлэн баран дьону Сыыйа өйдүүгүн, онон ол биирдэ биирдэ ол дьаал академияны киирэн тренинг киирэн иһиттим даҕаны барыта өйдөнө аалаҕан иин дьон буотах. Оннук буолбатах, барыта постепенно кыра-кыралаан кэлэр. Ол иһин систематизацияҕа академия наһаа үчүгэй. Күн аайы истин дииллэр, күн аайы сылдьын дииллэр, бастаан өйдүөххүт суоҕа онтон уонна ити ити этэр действиеларын оҥорон иһиэххэ наада. Мин сүрэҕэ сүрэҕэлдьиибин ээ мин даҕаны да холобура зарядка оҥорорбун иһин. Но оҥоруохпун наада диэммин оҥоробун. Бу миэхэ наада диэммин оҥоробун. Аһаа, уонна кимиэхэ да уотах буоллаҕа дии ол уонна ити секрет успешных людей наһаа мин уруккуттан быһа иһин кулгааҕым иһин ол ол дьик үлэлиир ону бары этэллэр, бары доруобуйаларын көрүнэллэр, бары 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 успешный дьоннор бары доруобуйаларын көрүнэллэр. Уонна тоҕо эрэ ити наһаа успешный ити Дьоннор тоҕо эрэ марафону наһаа сөбүлүүллэр, хаамалларын уһун дистанцияҕа сылдьалларын сөбүлүүллэр игин. Аһа, вот оннук онон буоллаҕына академия иһин биир олох секреты успеха, секреты успешных людей барытын биэрэр. Уонна ирдиирэ үчүгэй. Эттэйэн бэйэн үөрэнээччи позициятын тутуннаххына. Сөп зарядка туһунан эттим баһылаахта. Мгм. Киһи холобур бэйэтин туһугар сарсыарда халаатынан да буоллун, ночнойунан да буоллун, тугунан да буоллун, холобура наһаа онно спортзал ыйын наадата суох ээ. Ити ити Гуля оҥорор зарядкатын быыкайкаан кухнятын иһигэр оҥорор холобура. Бэйэн тускар 5-7 мүнүүтэни анаа диэбит курдук дии. Аны ити уу иһиитигэр буоллаҕына, ити Лариса эттэ дии, итии баҕайы уу буолбатах, тыбыс-тымныы уу буолбатах. Сорох дьоннор ээ дьэ олох күҥҥэ балтараа литрэ, 2 литрэ иһиэхтээтим дуу диэн бараннар били залпом барытын иһэн кэбиһэр дьоннор бааллар. Оннук буолбатах. Онно ип-итии уу, тыбыс-тымныы уу нагрузкалаах киһиэхэ бүөрүгэр иһин да. Онно ол залпом эмиэ ынырык элбэҕи сразу иһэр эмиэ туох нагрузкалаах. Ол иһин кыра-кыралаан олох кыра-кыралаан иһэ үөрэниэххэ наада. Вот. Төрдүн кыраадыс в идеале, потому что киһи иһигэр хаһый кыраадыс сылаас холобур нормальный кыраадыс туталта аҥаар дии туох бу тас өттө таспыт онтон иһигэр былаана арыычча онтон үрдүк ол иһин ити оннук киэҥ кыраадыс ууну иһиэхтээххин иин диэн туохтууллар үөрэтэллэр эбит. Вот Андрей Артурович онно олох минньигэһи олох утарар, доруоһаны олох утарар, молочканы даже утарар, өссө тугу утарарый? Наһаа элбэх эти сиири утарар, наһаа элбэҕи да. Кини сиир этэ туохха бэйэтэ кэпсиирин оттон туохха музыканы истэн, классическай музыканы истэн улааппыт сүөһү этин сиирин диэбит курдук дии. Хаттар кинини барытын оннук баалка бардаххытына барыта оннук правильнай астарынан аһата да. Даже морсугар саахар суох буолар. На меду, морс на меду. Ону даҕаны иһэ барыахха сөп курдук, ону да сии барыахха сөп курдук правильное питание хайдаҕый диэбит курдук да баалка Иркутскайга. Вот. Чуоласына интэриэһинэй олоххут барыта инник туох баар буолан хаалар. Ону ити волшебная таблетка суох диэн эмиэ эттилэр. Кырдьык оннук аһа. Барыта комплекс үлэлиэхтээх. Позитивное мышление, ол зарядка, хамсааһын да. Эбэр буоллаххына, бириэмэлээх буоллаххына, конечно, тахсаҥҥын хаам сүүр диэбит курдук дии эбэн биэрэҕин ол зарядкаҕар. Уонна правильное питание, позитивное мышление, движение, клеточное питание диэн аһа биһи буоллаҕына наһаа кыһалыннахпына хаамыахпытын, сүүрүөхпүтүн сөп буор босхо батта дии. Ууну оттон муус уутун иһиэхпин сөп баа буоллаҕа буор босхо бэйи туһугар. Онтон дьэ сөптөөх аһылык диэн тиэмэҕэ кэллэхпитинэ олох туохпут итиннэ боппуруоспут уустугуран таххар Во-первых, онно наһаа элбэх харчы наада. Онно буоллаҕына бу холобура биһиэхэ дэриэбинэлэргэ да недоступно биһиэхэ правильное питание диэн сип-сибиэһэй только что сорванный куста яблоко буолбатах. Сип-сибиэһэй ол только что сорванный куста ити овощелар игин буолбатахтар. А так ити кинигэҕэ суруллар ити минераллара, ити овощи оннуктара манныктара битэмииннэрэ ити только что сорванный куста сибиэһэй буоллаҕына эрэ тута иһиэтэххинэ эрэ итинник минералы битэмиини биэрэр. Онто биһиэхэ овощи, фрукты хантан кэлэрин бэйэҕит диэн бэккэ билэҕит дии. Хантан кэлэрин, хайдах тугунан обработкаланан кэлэрин диэбит курдук да. Ол иһин ити биһиэхэ клеточнай аһылыкпыт олох спасение. Ону барытын холбуйар ити спасениебыт олох быыһабылбыт, абырабылбыт ити клеточное питание. Аны буоллаҕына сыаната наһаа чэпчэки. Партнер буоллахха өссө чэпчэки. Да, наһаа доступнай сыана, киһи барыта атыылаһыан сөп. Вот. Ити холобура аҥардас Эль-Аргинин диэн ити Нобелевскай премия ити састаабыгар баар диэтиэн ити итинтикэйбит булааны аҥардас 9000 туспа ылар буоллахпытына. Онто ити 20 хас састаап баарый, 25 да хас да састааптаах да. Ону барытын туспа атыыластыбыт эрэ сүүсчэкэ тыһыынчабыт барар ини. Онно биһи ый аайы сүүсчэкэ тыһыынчаны ол оннугу атыылаһар кыахтаахпыт да суох буолбат да. 2 тыһыынчаны 2 тыһыынча 2 мэһээҕи ыарырҕатар дьонбут дии. Вот. Онон академия диэн биһиэхэ олох быыһабыл, олох бу саха барыта билиэхтээх, туһаныахтаах, олоҕун тупсарыахтаах дойдута. Онон кытаатан дьоннорго кэпсээн-ипсээн, дьоҥҥо көмөлөһөр миссиялаах бу академия. Эн холобура бу 5 сыл тухары холобура мин элбэх киһини кытта алтыстым, үлэлээтим, үлэлиэм да турдаҕа, онно маннык олох харахтарыгар харчыны эрэ көрөн кэлбит дьону манна уһаабаттар. Тоҕо диэтэр манна үлэлиэххэ наада, дьоҥҥо элбэх элбэхтик көмөлөһүөххүн наада, оччоҕуна биирдэ сдачата кэлэр. Ол биэрэллэрин ыарырҕыыллар дьоннор. Дьоҥҥо биэрэллэрин, бэйэлэрин энергияларын, болҕомтолорун, бириэмэлэрин биэрэллэрин дьоннор ыарырҕыыр. Түргэн баайдык олох ол финансовай пирамида курдук хаччыланыахтарын баҕараллар. Оннук дьоннор өр буолбаттар манна дьэ. Вот. Ол туһунан эмиэ биһи наһаа биир ситуациялаахпыт Ларисалыын. Чэ, давай. Тиирик битимээри гынна. Чэ, чэ, здоровай Аһаа, чэ, махтанабыт Туйаараҕа. Аһаа. Да, чэ, ити ситуациялаахпыт диэн мин былааны били кэргэним ыалдьаһартаана ити урукку продукцияларбыт былаана ыраах баайтан айаннаан кэлэллэр, онно сыаналара оттон биирдии-биирдии сыаналара сыана бөҕөлөөхтөр, ону били Аэлита Мустафаеваттан Инстаграм нөҥүө уола туоҕугар суруйаммын, дирегигэр суруйбуппар буоллаҕына көмөлөһөбүн, оттон көмөлөһөр бу хайаан даҕаны ол гынан баран бу манна баар линию продукции барытын сиэтэҕинэ бу улахан доруобуйа маннык ыарыылаах киһиэхэ биирдэ туһалыыр диэбитигэр Гулялаах Туйаараттан ити Гуляттан атылаһан-атылаһан киирэн барбытым, оттон арай маннык сыаната элбээн-элбээн киирэн барбытыгар маннык Түргэнник хайдах гынаммын хамнаска таххабыный уонна хайдах гынаммын манна хаччыланабыный диэн боппуруостаахпын Туйаараҕа. Ону Туйаара уонна миэхэҕэ маннык диэн эппиэттиир: «Манна хаччыны көрөн кэлбит киһи уһаабат» диир. Ону мин киирэммин били маннык Ханна да экраҥҥа көстүбэппин, иҥнээбэппин, элбэҕи аҥарбаппын, ити истэбин, көрөбүн уонна улахан академияны даҕаны бастакы ыйдарга көрбөт этим, ол улахан сыыһам дии саныыбын, ото ону академияны көрбөккөбүн эрээри ол киирэммин сыананы ыйытабын, хайыыбын дьэ оччоҕуна иһи хайдах хамнастанаҕыт эйигин диэбиппэр эмискэччи ойон киирээт даҕаны бу чүөчэ хамнаска харчыгы наадыйан киирдэ диэн оттон кинилэргэ баҕар оннук боппуруос биэрээччи мин эрэ эбитим буолуо ону оттон инньэ диэн ыйыппар ол Туйаара Марай боппуруос ыйыттаҕым аайы Туйаара инньэ диэн эппит манна харчыны көрөн кэлбит киһи уһаабат диэн иһэр ону бэйэбэр ылынабын ону онтон кэнники биирдэ бу дьэ хайа Гуля Гуляҕа эрэ кэнники хайаабытым буолуо ол гематологияҕа эҥинэ быһаччы гематологияҕа эҥин ыыттаран бараммын биирдэ бу кэргэним улаханнык ыалдьа сытар диэммин оттон кэнники ити доруобуйабытыгар олох үчүгэй результат ылан бараммын биирдэ маннык махта аһыллан махта уонна били ыарыыны киһиэхэ кэпсиир иҥин диэн оҕо эрдэхпиттэн ийэм эбитэ дуу, оттон дьонум уопсайынан ыарыыны киһиэхэ кэпсээн бу тарҕаттахха ыарыы өссө улаатан кэҥээн киирэн барар диэбитэ. Барытын бэйэн искэр иҥстэ сылдьаҕын, ону кимиэхэ да кэпсээбэккин, чугас да дьоннорбут бу аттыбытыгар олорор дьоннорбут даҕаны билбэккэ хаалбыттара кини хайдах улаханнык ыалдьыбытын, кини хайдах улахан улахан диагнозтааҕын иһин эгэ уол хаҥа билсэн эрэр дьоннорбор кэпсээбэт буоллаҕым дии. Ол иһин ити оннук, онтон доруобуйабыт результат ылан бараммыт, бэйэм иһэммин результат ылан бараммын, бэйэм эмиэ элбэх результаттаахпын, оттон наар ону умнан кэбиһэн кэпсээбэппин, ити испэр да тустуулаахпын, атахпар да тыраамбалаахпын, дабылыанньалаахпын, оҕо эрдэхпиттэн ревматизм диэннээхпин, ону, ону барытын билигин оттон оронтон турарга ыалдьыбакка эрэ турар үчүгэй настроениелаах турар диэн бу дьол ити хэрээккэ, ити уу, бу клеточное питание онно барытын онно бу бүөн сааскын на рубеже диэбиккэ дылы бүөн сааскар кэлэн бараҥҥын дьэ өйдөнөҥҥүн маннык дьоҥҥо кэпсии сатыыргын, өйдөтө сатыырыҥ эмиэ дьол. Онтон биир эмит киһи бу манна иҥнэн хаалан өйдөөн бу кырдьык үчүгэй эбит диэтэҕинэ олох биһиэхэ ол эмиэ дьол. Биир эмэ киһи махтанар диэн буоллаҕына ол дьол манна кырдьык оннук эбит ээ туһанным ээ диэтэхтэринэ кытары үөрэҕин. Оннук оннук махталы ылы ыла ыларга тиийиэххэйин бары диэммин Туйаара Туйааралаах Гуля олох бу күн аайы күн күннэтэ махтал дьон махталын ыла олороллор буоллаҕа дии. Андрей Артуровичпытын туһунан этэ да барбаппыт. Ити Андрей Артурович этэрин курдук Туйаара этэрин курдук Андрей Артурович трениннэргэр сырыттаххына арай наһаа элбэҕи кэпсиир, наһаа ардыгар 5-6 чаастаах тренинг буолар. Онуттан биһи бириэмэбитигэр ити Гуля этэрин курдук соччо наһаа сөп түбэспэт гынан баран архив диэн баар, үлэһит үлэлиир дьоннор иһин биир архивка киирэн истиэхтэрин сөп. Онно хайдах утуйа хайдах утуйа бараргын. Бу хоһун иһигэр биир да кыра даҕаны уот суох буолуохтаах. Түлүпүөн да уота умайыахтаах, телевизорга кыһыл уота даҕаны ити от күөх да уота көстүбэт буолуохтаах. Олох ыыс хараҥаҕа утуйуохтааххыт, оччоҕо биирдэ сынньанаҕыт. Оронтон туран бараҥҥыт уһуктаат даҕаны атаххытыгар өрө туран сүүрэ турбаккыт. Олоро маннык олоро түһүн, итинник олоро түһүн, онтон маннык хамсаан, маннык хамсаан, маннык туалекка баран кэлин, маннык уута иһин диэн барытын-барытын олох кыра оҕолору үөрэтэр курдук үөрэтэр, ону исти академия трениҥҥэ киирэн истиэххэ наада, оттон кини билигин олох урукку архивтары киирэн көрдөххүтүнэ наһаа үчүгэй трениннэр бааллар. Билигин буллаҕына бу олох сайтпыт үлэлээри турар, инньэ гынан биһи бу регистрацияны барын диэн үс почтаҕытын электроннай почтаҕытын бэлэмнээн, билигин үлэлиэҕэ, билигин ааспыт Ити ааспыт трениҥҥэ эмиэ үчүгэй баҕайытык эппитэ, оннуттан утуйар диэн иһин биир киһиэхэ наадалаах диэн, бэйэм эмиэ утуйар диэн утуйун, сынньанын диэн хайыыр, оннуттан Night диэммитигэр утуйар мелатонин диэн баар, ол буоллаҕына кып-кыра бириэмэҕэ утуйан да ыллаххытына ити мелатонин диэн Киһи утуйар чааһа диэн ол олох кып-кыра бириэмэҕэ аҕыйах олох үс-түөрт чаас иһигэр олох ыыс хараҥаҕа туох да тыаһаабат буоллаҕына, туох да кыра да уот кылайбат буоллаҕына, онно эрэ утуйдаххына үөскүүр. Ол буоллаҕына ити биһиэхэ хайдах да оннук сатаан буолбат. Ол син биир уоттаах, син биир күөстээх, бу син биир тыастаах-уустаах сиргэ хайыыбыт ол доруобуйабытыгар өссө ол мелатонин үөскээбэтэҕинэ өссө улахан бу утуйан сынньаммаккын даҕаны диэн. Онтон ити ночь диэн success day night диэн ночь диэн туохпутугар мелатонин диэн баар. Ол ону истэххинэ кырдьык кыра да бириэмэҕэ утуйдах утуйан турдаххына олох сынньанан уонна олох настырыанньалаах тураҕын. Утуйарга наһаа үчүгэй ити success. Хаамай-хаамай ыарахан продукциябыт success Найт буолуо диир, кырдьык оннук буолуон сөп. Киһи утуйар үчүгэйдик утуйар киһи эрэ бу олоххо ситиһиилээх уонна доруобай буолар дии саныыбын. Оттон онно биир тренигэр кэпсииригэр буоллаҕына ити неоинулинтан хаҕалаан диир, продукцияны сиир дьоннор неоинулинтан хаҕалаан диир, бу неоинулин организмы барытын ыраастыыр диир, онно Ити этээччибин кирдээх иһиккэ төһө да ыраас ууну кута турдахха киһи организма ырааһыран ол чааскы кирдээх иһиккэ төһө да ыраас ууну куттаххына иһин биир иһитин иһин биир киртийэ-киртийэ турар буоллаҕа дии. Онтон бу организмҥын ыраастаан бараҥҥын дьэ ити фитоаптекабытын ити клеточнай питаниебытын аһаатахпытына бэйэбитигэр доруобуйабытыгар саамай туоҕу онно оҥоробут диэн Урукку туохтарбытыгар оттон эмиэ киэһээҥҥи аһылык баар этэ, акселер диэн, ол ону хайаан да иһин диэммин киирбит дьоннорго хайаан даҕаны инньэ диир этим, акселеры баһаалыста илиэбэ эрэ буолбатах акселеры эмиэ иһин диэн, оттон ити илиэппит акселербыт тупсан, оҥоһуллан билигин Success Day уонна Night диэн буолан тураллар. Онон билигин ити Success Day эрэ хакаастыыр диэн олох сыыһа. Иккиэннэрин тэҥҥэ хакаастаан Success Night эмиэ тэҥҥэ иһиэххэ наада диэммин этэбин. Оннуттан иккис күммүтүн түмүктүөххэйин, кыттааччыларбар махтанабын, тэҥҥэ бу бииргэ буолуоххайын, марафоммут бүтүөр диэри. Оннуттан Средаҕа хассын олох аҕыйах мүнүүтэ киирэн таххыахпыт, оттон среда уонна воскреснай тренинг бу президеммит күнэ диэн академияҕа үөрэтэн, ону олох мин тренингим иннинэ дьону сынньатын диир, сынньаммыт өйдөөх-санаалаах киирэн олороннор истиэхтээхтэр, ол күннэргэ мероприятие оҥорбоккут диир, ол иһин презентацияларбыт барыта субуотаҕа буолаллар, өрөбүлү среданы тыытыман диир, ону Бу биһи хаҥа хаҕылаан эрэр дьоннор марафоммутугар хаҥа дьэ үөрэнэн эрэр дьоннор хассын олох кылгас бириэмэҕэ сирдээҕи эмиэ киэһэ аҕыс чаастан көрсүөхпүт. Барыгытыгар биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын уонна аныгыскы көрсүөххэ диэри.